Zoo na, coj nej los saib tus no ntxiv thiab. Ib tug nyuj kub zoo tshaj plaws na. Kub tuaj tom vab no, tus no kub tuaj tau haum tiag tiag na. Nrog lawm ntau thiab. Siv zog heev na, ua kub siv zog na tus no. Tus nyuj loj na tus no, tsis me na. Tus no ib tug nyuj loj na, taw siab ntshua, taw ntev na. Tau me, nqaij txaus txaus na tus no. Nqaij ces txaus tiag tiag li na, tab tom zoo nrau mus na. Xav nrau tas li. Nyuj ces loj siab ntshua no na tus no. Tus no ces loj na. Tus nkaus poov xwb. Nyuj ces loj tiag tiag na. Sij hawm yuav tsaus ntuj thaij tsis pom zoo thiab na. Ib tug tom vab zoo na tus no. Ib tug nyuj zoo na. Taub hau los zoo kua na, kaim muag dawb ntsws qhov no na. Ib taub hau tiag tiag na. Qhov no yog nrau lawm ces pom zoo saib txaus ntshai xwb na. Tab tom zoo nrau mus xwb tsis tau muaj nyuj li na. Leej twg nyiam los tau na. Cov no ces tib co nqi siab ntshua xwb na. Kub ces zoo heev na no. Nyuj ces tsis zoo nkauj no xwb na. Ib tug nyuj kub zoo tshaj plaws thiab. No na, kub ces txaus haum no na. Kub tau no tus no. Cov nyuj loj na, cov no ces nrau tau txhoj kais tag nrho. Cov loj los yeej nrau laij no. Loj txhoj kais na. Nyob zoo tsoom phooj ywg na, coj nej saib ib tug nyuj txawj kub na. No ib tug nyuj txawj kub, txawj kub tshaj plaws na. Nrau zoo kawg nkaus na. Nyob rau sij hawm tam sim no, ib tug nrau tau zoo tshaj plaws nyob rau sij hawm tam sim no. Kub los yeej tuaj cuab xis tshaj plaws na. Nyuj ces kub ces tsuas zoo li no xwb na, kub los yeej haum tshaj plaws na. Tus niam nyuj nrau zoo tshaj plaws nyob rau lub sij hawm tam sim no na. Nqaij los zoo kua na. Kub tuaj tau zoo heev na. Phaj no phaj nrab na. Tus niam nyuj no yog tib tug nyuj tawv tawv xwb na, nrau tib co loj zog nws xwb na. Yeej tsis txaus nrau li na. Kub los tuaj haum tshaj plaws na. Tus nyuj nrau zoo kawg nkaus na. Leej twg nyiam thiab xav coj mus nrau twm nyiaj tau na tus no. Nrau peb xub no nrau tib co nyuj loj xwb na. Nrau cov loj tshaj nws tsis txaus nws nrau na. Kub tuaj zoo kawg nkaus na. Nyuj ces tsuas zoo nkauj no xwb na, tes taw nrha no. Vim nyuj nrha ntawd na. Thaj tsam 5 xyoos ntawd, 4 xyoos ntau 5 xyoos xwb. Nyuj ces tsuas zoo nkauj no xwb na, ncig yees no xwb na, xav nrau tshaj plaws. Tus nyuj no mus deb mus deb los yeej nrau na. Tsev thauj txog tus nrau tag nrho. Nyuj ces tsuas zoo nkauj no xwb na. Tes taw loj siab ntshua. Tus no kom yog qhov loj tsis loj na. Nrab, tab mas nrau cov loj zog nws tsis txaus nrau li na. Nyuj ces tsuas zoo nkauj no xwb na. Kub los yeej haum tiag tiag na. Sib seeb na yom. Saib yim na, ob lub yim tuam kub nyob sab tib si na. Ib lub yim tuam kub no sab no, sab no los yeej muaj tib si na. Ob lub yim tuam kub no zoo tshaj plaws na. Yeej haum na. Yim lub tswb tsis muaj, plaub tsuas kiag qab ntsov xwb na. Nyuj ces tsuas zoo no xwb na. Lub yim caj qaum no nyob kiag qab ntsov na. Yim ces zoo tiag tiag lawm. Nyob kiag qab ntsov no na, tsa lub ntsov no thiaj pom xwb na. Nyuj ces yim ces zoo no na, caj qaum tav tom tiag tiag. Nyuj ces zoo nkauj tiag tiag na. Tus no kwv tij leeg na. Twb ntxhov npoov xwb na. Zoo tiag tiag na. Nyuj ces tsuas zoo nkauj no xwb na. Kub los yeej cuab xis tiag na. Leej twg xav coj mus nrau kev nyiaj ua si los coj mus nrau haus npias na. Qhov no thiaj yog nrau laib na, yim los nyob zoo txhua yam tag nrho. Tsis muaj qhov tib tau li na. Nyuj ces tsuas zoo nkauj no xwb na. Kub tuaj tau haum tiag tiag na. Nrau los muaj qhov zoo saib thiab muaj qhov txaus ntshai na. Nyuj ces tsuas zoo nrau no xwb na. Leej twg nyiam thiaj xav saib los hu tau na, muaj kiv nrau zoo zoo tib si na. Thaj tsam txog nqi lawm ces nqi siab ntshua na qhov no na. Qhov no yog nqi siab ntshua ntawd na. Leej twg nyiam xav tu coj mus nrau twm nyiaj los yog coj mus nrau haus npias xwb na qhov no. Tus nyuj uas nrau thooj deb los yeej nrau na. Twb thauj na, tus no thauj mus txog tus nrau tag nrho na. Nyuj ces tiag na. Tus nyuj nrau lem moj thiab tawv tshaj plaws na. Kev ces zoo no na. Yeej yeev no xwb na. Kub ces haum tiag tiag na. Nyuj ces zoo nkauj no xwb na. Tus nyiam thiaj mus tau na. Tus no ces yeej qhia tias nqi siab ntshua no na. Tus nyiam thiaj xav hu tau rau tus tswv los tau na. Nyuj ces zoo nkauj tiag tiag, tsis muaj qhov tib tau tus tsis zoo na tus no. No na, leej twg nyiam thiaj hu tau tus npawb kuv mam sau rau no na.